Allahumma ja'alhu faratan liwalidayhi, jadikanlah dia menjadi simpanan bagi kedua orang tuanya, karena dia nanti akan menjadi syafaat penolong. Semua janin-janin yang gugur ini nanti akan menarik ujung kain ibu bapanya. Ketika Allah menyuruh mereka, wahai anak-anak yang tiada berdosa, masuklah kamu ke dalam surga, mereka menarik ujung kain ibu bapanya. Itulah dia syafaat orang yang gugur sebelum masanya. Tapi jangan sebab ini ibu bapanya tak sembahyang. Bila ditanya, awak kenapa tak pernah ke masjid? Anak saya akan menarik saya nanti. Sesuaikanlah diri dengan penghuni surga dengan amalan-amalan kita. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, abang, kakak, adik, sahabat jamaah dimanapun berada, ma'akalta fa'afnaita, makanan yang dimakan berubah menjadi kolesterol, diabetes, jantung, gula, dan lain sebagainya. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan ke pakaian, busuk, lapu, ketinggalan zaman. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang diwakafkan, disedekahkan, itulah yang akan kekal abadi. Rumah besar hanya menjadi kenangan, lapuk, berlumut, tumbang, tinggal. Ada kelas yang dipakai para penghafal Quran, itulah yang kekal abadi, mengalir pahalanya untuk kita. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Satu lantainya 4 kelas, totalnya 16 kelas, tempat santri belajar. Yang sekarang santri belajar di asrama. Asrama bisa dibuat kelas, tapi nanti pindahkan ke kelas semua. Mari kita support pembangunan, kirimkan semen, batu bata, kerikil, pasir, besi, dan lainnya. Berkah selalu, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh terangkan sunnah tasri'iyah dan sunnah jibiliyah, karena masyarakat selalu keliru dengan menganggap semua perbuatan Nabi sebagai sunnah. Ma udhifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin au fi'lin au takririn, ucapan Nabi, perbuatan Nabi, ketetapan Nabi yang boleh dijadikan sebagai dasar, landasan, asas hukum. Kalau perbuatannya kuat, wajib. Kalau tak kuat, sunat. Kalau larangannya kuat, haram. Kalau tak kuat, makruh. Ini namanya sunnah tasyri'iyah, karena dia menjadi syariat. Lalu apa yang jibiliyah, bawaan dia? Ma udhifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin au fi'lin au takririn au sifati khalqiyatin wa khuluqiyatin. 5. Ma udhifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin au fi'lin au takririn au sifati khalqiyatin. Ucapan Nabi, perbuatan Nabi, ketetapan Nabi, sifati khalqiyatin, fizikli Nabi, wa khuluqiyatin, kebiasaan Nabi yang tidak menjadi sumber hukum halal haram. Misalnya Nabi pernah menyiramkan air di suatu tanah, disiramkan. Tidak halal, tidak wajib, tidak sunat, tidak haram, tidak makruh. Tapi sahabat Nabi Umar bin Khattab, Abdullah bin Umar, anak Umar bin Khattab, ambil air, dia siramkan situ. Sahabat bertanya, kenapa engkau siramkan air di situ, wahai Abdullah bin Umar? Kerana saya menengok Nabi pernah menyiramkan air di situ, lalu saya pun ikut saja. Jadi banyak beberapa perbuatan yang itu adalah perbuatan Nabi atau sifat fizikli Nabi yang dia tidak mengandung hukum tasyri'. Sebelum turun wahyu lagi. Misalnya turun wahyu umur 40, Nabi umur 38 sudah naik
ke atas Jabal Nur. Umur 38 dia naik ke Jabal Nur. Umur 39 dia naik lagi ke atas. Umur 40 dia naik ke atas. Umur 40 itulah baru datang Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaqin iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Lalu kemudian kita umrah lepas sembahyang subuh atau pukul 4 atau pukul 3 naik taksi naik ke atas. Apa hukumnya? Bukan wajib, bukan sunat. Itu hanya perbuatan biasa saja. Di sinilah yang banyak ikhtilaf tentang pakai sorban. Sorban sunnah. Tapi ada sekelompok mengatakan tidak, karena itu pakaian. Saya yang condong kepada sunnah. Tentang memakai cincin khatim di kelingking, saya condong kepada sunnah. Kenapa Ustadz guna di sini? Kenapa tak kelingking? Tangan saya kurus. Kalau saya guna di kelingking, bila saya bercakap melompat cincin. Ya kalau jatuh ke lantai, kalau masuk ke mulut jamaah. Jadi itu ada yang tasyri'iyah, ada yang hanya setakat kebiasaan, tradisi, perbuatan. Tentang memakan bob, sahabat-sahabat yang ada di situ mau makan bob, Nabi tidak makan bob. Seandainya dimakan Nabi, sunnah fi'liyah. Seandainya Nabi menyuruh, hendaklah kamu memakan bob, sunnah qauliyah. Nabi memakan, sahabat makan, Nabi diam saja. Maka itu tradisi mereka. Tapi kata mazhab Hanafi, Nabi tak makan itu sebab dia tak suka. Kalau tak suka berarti jangan dimakan. Tengok, hadisnya satu. Tapi dalam mazhab Syafi'i mengatakan Nabi bersetuju takririyah. Dhab bukan biawak. Dhab makanannya lumut. Sedangkan biawak semua dia makan. Kita pun kalau mati dia makan juga. Di Kaherah ada tempat berjualan dhab. Dhab tu kalau disembelih lepas maghrib, dia baru mati subuh esok, memanjat macam cicak ke atas, nyawa dia tahan. Besok lepas subuh baru dia jatuh mati, baru dimasak dalam air sup. Nanti naik minyaknya. Minyaknya itulah yang dimasukkan ke dalam sudu, dimakai. Untuk apa? Tak usahlah kita teruskan. Nanti jamaah bertanya pula nak beli tu. Okey, kita sini. Satu soalan ke Ustaz. Isteri saya hamil, alhamdulillah. Tidak mampu berpuasa. Memang boleh menurut sunnah. Kemudian menyusukan anak selama 2 tahun. Ya, wa hamluhu wa fisaluhu fi 'amaini. Kemudian hamil lagi anak kedua, alhamdulillah. Tazawwajul walud, nikahi perempuan yang subur banyak anak. Al-wadud, yang penyayang kepada anak. Inni mukatsirum bikumul umam, saya bangga nanti di akhirat umat saya paling banyak. Jadi belia-belia banyak anak supaya senang Nabi Muhammad nanti insyaallah. Menyusukan lagi selama 2 tahun. Jumlah hari tak berpuasa 30 hari, 6 tahun 180 hari. Alhamdulillah tiap tahun istri saya bayar fidyah tetapi belum mampu qadha. Apakah masih wajib qadha puasa? Kalau dia tidak puasa kerana dirinya, dia tak puasa kerana dirinya, kerana lemah, kerana sakit, dia hanya qadha saja. Mudah mengingatnya. Kalau kerana dirinya saja, qadha saja. Tapi kalau dia tak puasa kerana anaknya, kata doktor awak sehat, tapi anak ni kurang sehat. Kalau ada unsur lain daripada dirinya, maka dia kena 2. Dia qadha dan bayar fidyah. Yang saya sampaikan ini menurut mazhab Syafi'i. Istri saya jamaah, saya suruh ikut mazhab Syafi'i. Tapi kalau ada yang pakai mazhab lain, kita di Brunei Darussalam, kata Datuk Mufti Sahibus Samahah, memakai mazhab Syafi'i.
Saya ulang sekali lagi, kalau tak puasa kerana dirinya saja, qadha saja. Tapi kalau ada unsur anaknya, maka dia qadha plus fidyah. Oke, sekarang 180 hari. Fidyah sudah, qadha belum. Macam mana membayar qadha ni? Emak saya anaknya 2, saya dengan adik saya. Kata dia, waktu aku menghamilkan engkau dulu, kau sakit-sakit, saya tak puasa. Berapa hari mak? 30 hari. Ya. Menyusukan tahun pertama 30 hari. Ya. Menyusukan tahun kedua 30 hari. Berarti untuk saya sahaja dia tak puasa 90 hari. Saya ajarkan mak saya mengqadhanya. Begini cara mengqadhanya mak. Puasa Senin, Khamis, Isnin, Khamis, Isnin, Khamis, Isnin, Khamis. Sebulan 8 hari. Niatnya bukan niat sunat, tapi niatnya qadha. Dapat qadha, dapat Isnin, dapat Khamis. Kalau di bulan Muharram dapat lagi puasa Muharram. Kalau tanggal 13, 14, 15 dapat lagi puasa Ayyamul Baid. Tapi niatnya niat qadha. Maka ibu saya puasa Isnin Khamisnya tak tinggal sampai saat dia umur 70 tahun, berlebih-lebih. Jadi kalau 8 hari 1 bulan, 10 bulan 80 hari. 11 bulan kerana Ramadan tak masuk, 88 hari tambah 2 hari. Maka kalau istiqamah puasa Isnin Khamis 1 tahun cash hutang 1 anak. Itu cara. Alhamdulillah almarhumah mak saya, dia puasa Isnin Khamis berlebih-lebih. Sampai saya kata, puasa mak ni qadha dah berlebih, dah berapa tahun mak Isnin Khamis. Suka saya puasa Isnin Khamis ni, sehat badan saya, ringan badan saya. Dia hari Isnin makan sahur, lepas makan sahur dia tonton video saya, kata makcik yang menjaga dia di rumah. Lepas tu dia menunggu azan subuh, dia mandi berwuduk, sakit kepalanya, meninggal pada hari Isnin, sehat walafiat, tak ada penyakit, makan sahurnya di dunia, buka puasanya di surga insyaallah. Begitulah Allah membalas dia. Kita akan mati sesuai dengan amal apa yang selalu kita lazimkan. Makanya ada orang yang meninggal sedang baca Quran, ada orang meninggal sedang khutbah, ada orang meninggal sedang puasa, karena itulah amal yang dia sukai. Tak ada alasan orang yang tidak mengqadha. Itu yang saya sebutkan tadi, ibu yang berumur 70 tahun. Dan lelaki mesti ingatkan istri. Ini sekarang istrinya puasa, lelaki pula melarang. Yang puasa-puasa, istri mesti bagi tahu, saya puasa ni sebab awak tahu. Mestinya suamilah yang mengingatkan istri. Last sekali, bagaimana pengurusan jenazah bayi yang meninggal dalam perut ibunya? Kemudian bacaan talqin diganti dengan apa? Kalau dia kurang 80 hari, gugur, tak ada bentuk, kurang 80 hari, dia namanya darah fasid, darah rosak, keluar, tak ada bentuk. Tapi kalau dia berbentuk, ada bentuknya, atau dia lebih daripada 80 hari, sebab banyak orang salah hitung, salah kira, tak tahu dia kapan startnya, maka ditengok berbentuk atau tak berbentuk. Kalau dia berbentuk atau lebih dari 80 hari, maka dia tetap dimandikan, dikafankan macam jenazah manusia biasa. Nah, kalau dia meninggal dalam perut ibu, lalu kemudian dioperet keluar, maka ditengok apakah dia lebih 80 hari atau dia berbentuk atau tak berbentuk. Maka kalau dia berbentuk, dia dipakaikan kafan, dibersihkan, dikuburkan, dibacakan doa. Tapi doanya bukan Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ja'alhu faratan liwalidayhi. Jadikanlah dia menjadi simpanan bagi kedua orang tuanya, kerana dia nanti akan menjadi syafaat penolong. Semua janin-janin yang gugur ini nanti akan menarik ujung kain ibu bapanya.
Ketika Allah menyuruh mereka, wahai anak-anak yang tiada berdosa, masuklah kamu ke dalam surga, mereka menarik ujung kain ibu bapanya. Itulah dia syafaat orang yang gugur sebelum masa. Tapi jangan sebab ini ibu bapanya tak sembahyang. Bila ditanya, awak kenapa tak pernah ke masjid? Anak saya akan menarik saya nanti. Sesuaikanlah diri dengan penghuni surga dengan amalan-amalan kita. Adapun tentang membacakan talqin, maka membaca talqin ini hadisnya hadisun hasan, diriwayatkan dari Abu Umamah Al-Bahili. Kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, hadisnya hadisun hasan. Kalau ada jamaah yang meninggal, saya yang membacakan talqin. Almarhumah mak saya meninggal, saya membacakan talqin. Idza ja'akal malakani, kalau datang dua malaikat bertanya, mar rabbuka, man nabiyuka, ma qiblatuka, ma imamuka, man ikhwanuka. Kita bacakan ini semua karena sesungguhnya talqin itu gunanya dua, untuk yang meninggal sebagai doa, untuk yang hidup sebagai nasihat. Nah, jadi kita tetap bacakan sesuai dengan sunnah yang diteruskan oleh sahabat. Itulah yang boleh saya sampaikan. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kekhilafan dan kesilapan. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.